Noas in curtzu de oi binticuatru de friaxu duamillaedexiottu, saludi beni benius, inghitzaus cun sa cronaca, Domunoas, una conca e ossus, a cantu parit de importu storicu, funt stetius agataus aiseu a mengianu a pitzus de sa gruta de Sant'Uani a intru de su padenti de Marganai. A parris de is primus analisi fatas parit chi siant de calincuna centinaia de annus fait e parit chi siant de una picioca giòvuna. Is ossus suterraus de terra e de perdas funt stètius agataus fendi traballus de scavu in unu cantieri de eletrificatzioni po una strutura acanta de sa localidadi Diga de Siuru. Funt intervènnius is carabineris de sa cumpangia de Igrèsias e unu dotori necroscòpicu de s'Asl de Carbònia, forestali e ambulantzas. Abetendi imoi is acertamentus de sa Soprintendenza, is ossus funt stètius tramudaus a sa càmera mortuària de su gimitòriu de Domunoas. Calasera unu pensionau de setantatres annus est abarrau intossicau po nexi de is fumus de unu fogu chi era allutu in domu. Tramudau a su spidali de Carbònia a pustis de una terapia cun sa càmera iperbàrica de su spidali Marinu de Casteddu, s'òmini aici est pòtziu torrai a domu in bonas cunditzionis. Igrèsias verìficas fiscalis po una sociedadi de su comèrciu alimentari. Su titolari no era denunciau a su fiscu trexentussessanta mila eurus. Sa Guàrdia 'e Finantza at controllau chi funt stètius arrispetaus is òbligus po cantu pertocant is dispositzionis tributàrias po s'IVA e s'IRAP. Aici su professionista parit chi no apat denunciau po cuatr'annus de continu, duncas evasori fiscali, nd'at tròciu a su fiscu trexentussessantamila eurus seticentunorantacincu, s'evasioni IVA parit chi siat paris a trintasemila e setantanoi. Sant'Antiogu, su Comunu e sa Caritas diocesana ant frimau unu protocollo de intesa po su fràigu de percursus de acumpangiamentu a is bisongiosus e cussus chi funt a esclusioni, a rischiu esclusioni sociali. Pruschetotu Caritas e Comunu si impignant impari Po modalidadis e proceduras comunas de collaboratzioni intre is servìtzius socialis e is operadoris de su servìtziu Caritas cun pratzì informus chi pertocant is prestatzionis donadas a is citadinus cun sa punna de lompi a una progetatzioni personalizada direta de s'acumpangiamentu de sa promotzioni umana non sceti duncas po fai assistentza. A pustis de su protocollo nc'at essi sa formatzioni de una truma de traballu integrada intre is operadoris de is servìtzius socialis e cussus de sa Caritas cun sa punna de fai lìnias ghida operativas chi pongant impari su matessi modus operandi. Cortoghiana, crasi, domingu binticincu de friaxu, s'afestat sa Dì de su Pentzamentu, aparixada de s'assòtziu Guida e Scout Catòlicus Italianus Truma Cortoghiana Unu, cun su patrocìniu de su Comunu de Carbònia e sa collaboratzioni de sa Somica. Sa manifestatzioni s'at a fai in sa pratza Venètzia, aubi centubinti scout de un'edadi intra is otu e is bintun'annu ant a fai un'initziativa sociali cun s'aparixamentu e sa cualificatzioni noa de s'àrea giogus a intru de sa pratza de sa fratzioni de Carbònia. Po fai custa initziativa s'amministratzioni comunali intra sa sociedadi Somicar at a ponni a dispositzioni de is partecipantis dexi metru cubus de sabbia de positzionai in un'àrea meda frecuentada de is pipius e de is famìlias de Cortoghiana. Portescusi, in sa dì de crasi, domingu binticincu friaxu, a is seti de merì, in sa sala Corpus de sa Tonara, spetàculu teatrali cun Il berretto a sonagli, òpira de Luigi Pirandello portada in scena de Le Quinte Emotive. Carbònia est totu prontu po su Social Day duamillaedexiotu, una manifestatzioni sportiva aparixada de su Team Spaccaruote cun su patrocìniu de su Comunu de Carbònia. S'initziativa, chi lompit a s'editzioni nùmeru cincu, tenit sa punna de ponni impari sa mountain bike e sa solidariedadi sociali, una manifestatzioni dedicada a totu is amantis de sa bicicleta, unu sport chi in su Sulcis bantat unu nùmeru sempri prus artu de apassionaus. S'arricavau de s'initziativa at essi donau in beneficentza a is assòtzius territorialis. e chi ant a spratzinai a pustis su dinai a is famìllias prus abisongiosas. E serraus cun una noa de utilidadi, Abbanoa Farisciga de sa dì de aiseu finas a su seti de martzu chi 'enit, is sportellus fìsicus e online de totu sa Sardigna no ant a traballai poita nc'at essi unu sistema software nou de aparixai po ridui a su màssimu is problemas a s'utenza, s'ant a podi cuntatai is nùmerus birdis otuxentus zerusessantadus sescentunorantadus opuru otuxentus zerubintidus zerucuatru. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Chi si fait prexei si torraus a atobiai lunis bintises de friaxu. Bonu domingu a totus e adiosu.